asik kha kolokai je nasing tongnai rokno khanani salo nomination rejaknai je kuno bubagra je kuno borokno chongnai sing obono no kaplai khai honai obono sini mandai ni jotongni somai salo je aro khorangti salaijak dakok runel no aro toniya oi sini 11 mandai ni amchai no ke khoroksa no toni di nya ka dakok jem nya ka bubagra no rido asuk thayo himani abuno ateile tam sana musong naidi public ni wansung public ni demand khap furmung khap furiabo kabang mo tong haisi haifono amo final ya this time ti promote hawo sungnugo uram je kuno constituency wono sengka bubagra je samani bubagra je wansung mani abono go shiwo but haifono unfortunately mandai ni je incidents no ang boblai upsetting jak dukhunangkha je public rokni a reaction angkha tabuk bubagra bai sing joto mandai ni leaders rok miliwino kok samani pore suno solution tiklai hoka amo sing norokno tabuk sagralia bubagra khuk bai thangno bo saklai sinai mandai ni bagi tapos dorte tai bisorle no tai bisi atai 30 minutes rok ngai no norok mana asang no bai man ka beba kai nai thamsi hai ka 30 ta asuk thani candidate ni mong saklai mani ngate kai bosek asuk thayo obo hai batanya rok ni mong sing no bai mana ba khnai mano sing tabus dorte to saimania ko but salai tongman sing 40 rok almost sing expect khai tong haisi gabo bubagra no decide khainai tabsuk dorte to 30 ta candidate rejakha tai koyek minutes eba 1 hour rok ni bisingo no taibo new updates manai or barata ni sigang no sung manai thananya tinin ke hambai